Azul fell-awen. Azul, Dda Ǧaɛfer. Nekkini d Muḥ Utwati. Seg Iflisen n lebḥer, si Tegzirt. Nusa-d ass-agi, nusa-d ad s-nerr tajmilt i gma-tneɣ Ṭaher Ǧawṭ, fell-as yeɛfu yerḥem. D yiwen umedyaz, d yiwen umyaru, d yiwen ujurnalist yettwanɣa s leɣder, fell-as yeɛfu Rebbi, ncallah. Dɣa, i lmendad n wayagi, ad wen-d-awiɣ yiwen usefru. Akkagi. Taneqlet. Gar ifer yakk d teskert, din i d-yefruri uqerquc. Kkert ad twalim, kkert, sufella teskert. Ifrax mi bennun leɛcuc. Afrux di lɛecc-is yettnerni ifer. Aqerquc di teskert-is, s aẓar ccu tudert-is, yeddur yifer. Taneqlet tbubb aqerquc, sbabben-as leɛcuc. Aqerquc yuklal leɛcuc d agersal ur ttnalen akal. Ufan tasalet. Taneqlet tenṭer, aqerquc yeṣber, afrux imeqqer. Sani akka tetteddu? Anida-t leqrar, yeqwa umɛebbar, yemderkal uẓar, yettnerni ucengu. Afrux din i ilul, aqerquc deg-s i d-ilul. Temcubbak tekres, wa d lḥeqq-is, wa yeḍyer-itt d ayla-ines. Nettat, nebɣa ad d-nini taneqlet ur tettmettat, ulaqrar ad d-tban tidet. Tawennaḍt ur tettraǧu, lecɣal-is ddan s lqis. D ntil neɣ d aḍu, d iṭij neɣ d agu, akud yettkemmil tikli-s. Ulaqrar, ad d-isuḍ waḍu, ad d-isuḍ waḍu, ad ihuz kra yellan. Termek, abruri, agu, aluḍ, agris, igefran, urti ad t-yessengugu, aḥlil ur nesɛi iẓuran. Leɛtab n wass-n d ameqqran, tisigar-is annect-is. Ifrax ad d-grin ɛeryan, aḍu ixdem ccɣel-is. Asmi ara rekden igenwan, ccedda teṭṭef abrid-is. Imir ad sgemmen yemɣan, yal imɣi s ujeǧǧig-is. Taneqlet gar-asen ad d-tban, urti ad d-yejbu bab-is. Taneqlet gar-asen ad d-tban, urti ad d-yejbu bab-is. Tanemmirt. Ṣebber-as i lmeḥna, d iseflan neɣli, f Lezzayer uzekka. Akken zayli, ur ttru ara. Xas terki lǧetta tefsi, tikti ur tettmettat ara. Xas fell-aɣ qesḥet tizi, i facal ad d-naǧew ddwa. Xas neqḍen acḥal d itri, igenni ur inegger ara.